tsis nco qab laj hav phaj email lawm yuav ua li cas thiaj li yuav tshawb nrhiav tau. Ntawm no muaj chaw yuav teb tau koj thiab muaj chaw yuav pab tau koj. Yog li ntawd cia kuv coj peb mus saib ua ke. Ua ntej kuv yuav coj peb nkag mus saib tus laj hav phaj email, Gmail, Yahoo, Hotmail, thiab lwm lwm yam. Yog koj lub xov tooj tseem tsis tau taab laj hav xauv nab cos los nab cos, koj yuav tau mus taab kom tau tso, koj mam los nrog peb nkag mus saib ua ke. Yog tsis li ntawd koj yuav tsis pom koj tus laj hav phaj. Ua ntej no peb nkag mus rau lub Google Chrome. Peb tos ib me pliag. Thaum los txog qhov no, ces peb mus xaiv taum lub voj voom liab liab uas nyob puag saum kawg sab xis no. Yog koj li muaj peb teev ces koj taum qhov muaj peb teev. Kuv lub muaj lub voj voom no ces kuv taum qhov no. Yog li ntawd peb los taum qhov no ua ke. Thaum pom muaj ib co ntawv ntau los li no, ces peb los xaiv taum kab ntawv uas hais tias kam tab qhaj uas nyob puag hauv kawg nkaus no, kam tab qhaj no. Thaum pom tshwm los li no, peb los xaiv taum qhov uas laj hav phaj no. Ces xws li kuv muaj tsib tug email no, ces kuv tus xav saib kuv tus laj hav phaj uas yog tus email uas nyob rau qhov uas thib peb los yog tus email thib peb no, ces kuv los taum qhov email no. Ces peb los saib qhov uas laj hav phaj xiav xiav uas nyob kawg nkaus hauv qab no, uas pom cov cab ntau ntau los yog pom cov txiv qaum dub dub los yog cov qhov qaum dub dub no, ces tseem tsis tau pom peb tus laj hav phaj hais tias yog li cas. Yog li ntawd peb los taum ntawm lub qhov muag dub dub no rau. Ces qhov no lawv tias kom rau laj hav daws nab cos xov tooj. Ces thaum daws li no tag lawm ces yuav pom yus tus laj hav phaj tshwm los li no. Yog li ntawd, kuv kev qhia saib yus tus laj hav phaj email los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua.